Los pitos. ¿Mi mamá? No me llamo folporo, me llamo... Bueno, sí, decimos folporo. Los animales son los que nos odian, nunca nos han... Bueno, las mascotas sí, pero los salvajes nos odian no solo por... No simplemente porque ellos les guste, simplemente porque nosotros invadimos su territorio y no está bien. Pero bueno, los animales se la... Está sexy. Y bueno, nenas, ¿cómo les va? Y bueno, chicos, como les digo, los animales nos odian, los animales nos... Ay, no me sale el pedo, bueno. Nos odian. Ay, y algunos nos aman. Como saben, no todos los animales son exóticos. Lo siento porque... Ay, no. Y nada, chicos, este fue el video de hoy. Espero les haya gustado. Like, suscríbanse, cualquier comentario no pueden decir. Cualquier comentario no pueden decir. Los quiero mucho. Chaaaauuuu.